Günaydın Serdar Bey. Günaydın, merhabalar. Şimdi siz horlama protezi kullanan birisi olarak protezden önce neler vardı, protezden sonra neler değişti? Bunları şöyle kısaca özetleyebilir misiniz? Tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben uyku apnesi olarak spazm maskesi verdikleri için... CPAP maskesi var. Evet, aynen daha doğrusu onu kullanmamak adına. Kullanamadınız mı onu yoksa kullanmak mı istemediniz? Kullanmak istemedim, Hı hı. açık ve net söyleyeyim. Çünkü şöyle söyleyeyim, bunun sizin yapmış olduğunuz, ürettiğiniz protezle ben daha çok rahat, her yere taşınabilir, daha çok memnun olduğum için bu şekilde daha iyi sonuçlar aldığım için takıyorum şu an, kullanıyorum. Öncesi takmadığım zamanlarda şöyle söyleyeyim, yatmada problem, uyku değişik düzensizliği vesaire, gece kalkmalarım, efor sarf etmelerim, terlemelerim aşırı. Mesela sabahları yorgun mu kaldınız? Yorgun ve bitkin kalmıyorum. Protezi kullanmadan önceki dönemlerden bahsediyorum. Evet. Peki eşiniz sizin horlamanızdan rahatsız oluyor muydu? Tabii. Eşim yanında yatamıyordu. Daha doğrusu biz horlayarak, biz horladığımızı düşünmüyorduk ama öyle kendisi video çekerek bunun şeyini ispatlamış oldu. Ben de öyle şekilde inandım ve size geldim. Sizden de memnun kaldım. Peki mesela protezi kullanmaya başladınız. Evet. Neler değişti? Mesela bu olumsuzluklardan olumluya dönen şeyler nelerdi? Vallahi şu an şunu söyleyeyim, benim öncelikle en çok beğendiğim noktalardan bir tanesi rahat uyumam, rahat nefes almam, uyku düzenliğimin düzene girmesi ve çok etkenlere bir yere gittiğim zaman yani spazm maskeli taşıyacağıma ve ufacık bir sizin yapmış olduğunuz protezi taşımak daha kolay. Daha şey. Gayet çok memnunum. Herkese tavsiye ederim. Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sizden de çok elinize sağlık. Böyle bir şey gelişti de bizler için açımıza. Ben İzmir'den geliyorum ama sizden memnun kaldığım için bu şekilde rahat nefes alabildiğim için bu şekilde çok memnunum. Size çok teşekkür ederiz. Sağ olun, teşekkür ederiz. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Sağ olun. Sağ olun.